l'ANSEJ, zik-nni yella cwiya l'intérêt akkagi, walaw d amecṭuḥ, tura atan ddewla i d-tkelfen s-yes, nettat i yettxelliṣen. Walakin gma Ccix Ɛebderreḥman, aṭas i awal deg wayagi, ɣelqen tiwwura ɣef aytmaten-a, ɣelqen-asen tiwwura, ur sen-ttlin ula d yiwet, ad s-ini walaw d ddewla i t-ixellṣen, walakin d rriba, ur ilaq ara wayagi, meɛna ticki yili yiwen s nniya-ines, xerṣum yella d ṛṛuḥ lmumen, yettagad ad ixleṭ anda yella ayen iḥermen. Gma-tneɣ-agi, mada bih, ass-agi, ncallah, leǧwab-agi, ass-agi, ad yesteɛfu, yerna ad yeffeɣ Sidi Ṛebbi subḥanahu. بارك الله فيك الحاج. Tura nekni daymen ṣṣeḥ, lḥemdullah, yeɛni ddula-nneɣ ad tleḥḥu ar, yeɛni ar rriba-agi wakken ad tettwakkes, ncallah, daymen nekni aql-aneɣ ad nettɛawan deg wannect-agi, ama s nnaṣiḥa, ama ussan-agi kan di temdint, a lḥaǧ, yiwen yenna-d daymen, inek heddrem-d ɣef lecɣal-agi kulli, xaṭer nekni d lmumnin, nḥemmel ur yettili ara zzyada-agi kulli. Nniɣ-as, ncallah, nekni, nniɣ-as, nekni d tadwilt, yeɛni, n tcerɛit, nettjawab-d iseqsiyen, ɛla ḥsab lḥalat n yimdanen, ɛla ḥsab ḍḍuruf-ines, ɛla ḥsab, yeɛni, ṛṛuxaṣ, fi baɛḍ leḥyan, amek i d-tenniḍ. Tura am useqsi n wagi, d gma-tneɣ, d ccab, yebɣa ad yexdem, ad iruḥ ɣer l'ANSEJ, d abrid. Ulac tawwurt nniḍen. Ulac tawwurt nniḍen. Yenna-ak tura atan kksen-tt tagi, atan zéro taux d'intérêt, atan akken i t-id-imarka swaswa deg useqsi-ines, zéro point d'intérêt, xlaṣ, zéro point d'intérêt, ad iruḥ ad d-yawi ɣef iman. Ad yexdem lxedma, ncallah, leḥlal, s wacu ad d-yawi idrimen leḥlal, ncallah, ad yexdem apruji, azekka ad yerr idrimen i s-d-fkan, xlaṣ, ur yesɛa ad iɛin Rebbi, ncallah, ur nettɛeṭṭil ara deg wannect-agi, lḥemdullah, ncallah ad teldi tiwwura, ncallah ad tkemmel deg ubrid. Xlaṣ. Iseqsi wis sin d weltma-tneɣ Xadiǧa Waɛli, ceggeɛ-it-id, tseqsay, meḥsub tenna-d, yemma-agi d-iteddun tesɛa kra n cci, ad yaweḍ ar nniṣab-nni n zzakat. Umbeɛd tesmekta-ɣ-d belli décembre-nni iɛeddan tewret kra adrim akkenni, kra n somme d tameqqrant. Amek testeqsay tura ɣef, ur d-tenni ara ma wagi ma yewweḍ lḥawl fell-as neɣ ur yewwiḍ ara. Umbeɛd ḥku-d ɣef décembre-nni, tani la somme-nni ma tezmer ad tessemlil tin n décembre n mai bac ad tessufeɣ leɛcur, yerna ad tt-neckeṛ mliḥ imi tḥebber i waygi, ad tefk, ad tessufeɣ lḥeqq Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad tessizdeg tadrimt-is, yerna d lḥeqq Ṛebbi bac ad s-ibarek Ṛebbi deg wayen i cci-agi i tt-id-irzeq akka. بارك الله فيك يا الحاج. Atan ula tekfiḍ lbaraka, Ṛebbi yehder-d di Lqur'an, win yettzekkin, Ṛebbi, yeɛni, yehder-d fell-as, anna ḥaǧa iḥerrem Ṛebbi, لا يباركه، ولكن يربي الصدقات. يربي, yeɛni, yettbarak deg-sen, yettkemmil, yettnerni idrimen yiwen ma yessufeɣ leɛcur. Ṛebbi ad ibarek deg idrimen-is, ncallah. Tura ad d-nuɣal temsalt-agi, lḥaǧ, tenna-d, ccher may-agi, yeɛni 2014, ad yaweḍ nniṣab. Nniṣab, ukan ad d-nesmekti acu-t lmeɛna-ines, yewweḍ i wakken yiwen ad izekki. Yiwet. Ccerṭ wis sin, atan tenniḍ-t-id, tezwar-d awal fell-as, ilaq ad yili iɛedda fell-as aseggas. Yeɛni mačči yewweḍ kan nniṣab, yewweḍ la somme d'argent, 50 millions wa 150 alef, nniṣab n useggas-agi, yeɛni iɛedda 50 tesɛa. Idan, ccerṭ amezwaru tesɛa-t n ṣṣeḥ, walakin ilaq ccerṭ wis sin, wa huwa ilaq ad yili iɛedda fell-as aseggas lqamari, yeɛni aseggas ilaq ad iɛedda 356 jours, 356. Idan, tamezwarut ilaq ad tili iɛedda fell-as la somme-agi aseggas. Ma yella iɛedda fell-as aseggas, yeɛni may-agi iɛedda fell-as aseggas, amek ad texdem tura? Terna-d, tenna-d belli twerret-d yiwen n lmebleɣ lmali, 2013, yiwen, yeɛni, une somme d'argent, yeɛni, kra idrimen akken aṭas, azekka ad ten-tezki ɣef tikkelt n ṣṣeḥ. Ma yella yewweḍ aseggas fell-as, wagi yewweḍ nniṣab deg waggur-agi n may, ad d-tekcem ayen i d-tewret di décembre 2013. Ad tuɣal tezki ɣef kulci. Ɣef tikkelt. Atan amek a lḥaǧ. Ma yewweḍ nniṣab. Wagi, ma yella nniṣab tenna-d ad yili, ma yella yezzi-d fell-as useggas. Yezzi-d fell-as useggas. Ilḥal mazal ur d-yezzi ara fell-as useggas, yewweḍ nniṣab, walakin ur d-yezzi ara fell-as useggas, ad terǧu arma d ar qabel, ma d-yuɣal 2015, mois de mai 2015, ad yili yewweḍ fell-as, yeɛni, lḥeqq aseggas, ad texdem la même chose, ad d-tejmeɛ ayen i yellan irkelli, ama wigad-agi i yellan di 2013 i d-tewret, ama wigad-agi i yewwḍen fell-asen nniṣab. Ad t-id-tejmeɛ akk a lḥaǧ, ad tzekki fell-asen, ad tsuffeɣ 2,5%. Ibarek Rebbi. Ncallah. Weltma-tneɣ